Zulfitrika YouTube channel. Allah Rabbi batua kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum asambahanda indana kafir mana sampan raji Sumalatus aluna dengan yomaizin kemudian itu janinai segala pemberian aja berapuni kemarakan di pareso dari kiamat dari Tuhan Yahaya mampa kuno kalida hala laingi na jangan celako kakane ujian na jangan bercanda setengahnya kawan lidahnya lantang berapa kata jam cinta perenang mengendik kiasa batang jawab masa kali bukan umpama yang kadang kami misalkan berapa taroko Galesnya tuan tanah barapul ambu kate padara tetapi sekali balon mana sekali pembalon tak jadi bulan sekali pembalon mana puak langgang hanya sekali ngurus manggamang kana boyo pulo karaja barana nanti nyerongo baru ada muncul menjibia kudola tagang yonanya Janganlah sekarang
Yang
Oleh kalam la patala surela
batanyo kami narsus walau satu larnyo huruf larana lara satu lan lima na kami larnyo nanti larnyo tilana jilla de kami larnyo puto lain tidak tarang alam ni larnyo suto kagama jadi bana sio sajo ada alammu di kambang alammu diturunkan ada cilaku dan datang wasobakatal tidak kurang Allah sepengaji adalah Allahu Rabbi di awal nyobi adalah pati balari adalah pati batata di aras kursi ala diluanyo mabulan pati basolo tetapi di dunia adalah balacilaku tiap-tiap ladenyo ango adalah pati lada duraku ay aku iyonan la subila berselindung iyonan la nyokito adalah niyola dewa salam ladana sudah hilang nyuakaku ayo di soalan pengajian lada jadi lada rasonyo sayanat niyoy manadun dari kami nalabadu dari negara iyonan la sembilan lana orang ay barina labanamu abadana niyola da sambuang kacuri tolayan la putui caku putui niyola de basambung pasaran iyonan la biaso niyola de nyobana de samu de tukang la de curi tumano iyonan rekan kami la samu de tukang la curi tu ayah itu minang la de membara pura la bari la de banamo parla de kalanyo di muko iyonan la basamu memang tarun kola de nyobana kabakele kami lebadu kabakele nagala de sembilanan sadang ione makaraju nalla de sudala bala Zulfitrika YouTube channel. lebasamu ayona tonan la de tanyoka dan la sabata capo para karo iyonan tubuaju dan tadilan nala tolan tanyo ayam tenani hoy la di luar ampinan kuloi di dalam dan ampinan iyonan la di luar dan tadilan tolan lenyo baju batuinan iyola de badak yang bakuri saratuna jotulang betangkang de itulah de nyobana dan tadilun sana lebatanyo kuli sabalum la de bakuli dan napula iyola daulunya bedaki sabalum la de badaki lebadai manola de nyoju ay ure sabalum nan la baure apunan iyoy dahulunya kula sabalum la de batulang bagaimana iyola dahulunya nan padu iyolai hakikannya sifat Tuhan apunan terjolina di sanu iyo sikironan lebagi tunan tadi dun sana la de nyobaju bana la de nyopade dosana dan iyonan lebatanyo ay maramang iyola kudu akaminan iyoy di tuwe enyo bana la de nyobana pade dun sana Allah batanyo dan ayo ini penjawaban dari kali iyonan lebadu tetapi nan sebelum lanyo kami akan iyo menjawab tanyo dan tu di pihak nagala de sembilan indanan akan marasolupo akan iyonan de maaf sapaka iyonan ledodo iyo kapano de tuo nanado iyonan la disiko talabia bana urtu disiko ahli torikat la kasamonyo indah nani oi padu matu ta jajanan ni oi la baiko indah ne padu ne la nyola talata ato la de tibonyo indah nani oi padu sandi taga tiang nan baiko ko indah iyo nan padu insang taatu de kami la bae
Pada iyo panabangan panakuan iyo nalati bonyo Rela niyo nalajo maaf na kami iyo ladanyo pinto disusun jari nala sa pulo sa bale iyo lajo kapalo dalam de kami lada manjawab sa buwanan niyo lanyo tanyo Mano iyo rekan kami lasa munde tu dala de curito nanti juo Demukuna niyo lade basamu Lade ubanyo ba orang nangiyo manantiyo to Iyo mana tilada nyoto di tapi de iyo jalan rayo Edang iyo na jo kalason mamaka nangiyo kapangkatan lingo Kosopir na niyo nala dobe aalun le kaunan le siyapo Orang nangiyo lade mambao antanan niyo ay nasiyapo Antanan orang de jantan le antan de orang de tino Antanan niyo la orang awa antanan orang ay labulando Antane orang la saidi antane orang la si bagindo Itu nangiyo lade misala salah tunani ora de umpamu Ola mo banala di bungku o putrine ni ole talinyo Lamuna niyo lagi to kabe iyo ko putina latalinyo ola mo iyo na la di bumpi kora sampulo la de rasonyo niyo kita jawa sa panjang dosana le batanyo Ay manurui iyo la pengajian nan kami iyo la de tarimo Bokuli sabalum nan bakuli Apunan iyo la namonyo Sama to iyo na lanyo tanah Akanan iyo la namonyo Tetapi padunan hakikatnya Yaitu mai sama tomato Sipatuhan antar jolila di sano Apuai panala sipatuhan Akan antar joli iyo di kulit itu Yaitu bernamulanyo anzim kabasaran banai maananyo nanito nani ola de nyobana le pade kuli le nyonangko ko dagyang le sana balum dagyang dangala de kan pulo Ayo nandagyang sa balong dagi nani ko iyo da ulunyo Dangala de nyobana na kami iyo la de panyato Simala de karabana dari kami iyunan labadu oh memang apila de nyobana akanan iyo la da ulunyo Tetapi nan padu hakikatu mai iyo sama tomato Sipatu hanai mana terjolila di sano Bernamu iyo lanyo hakim tokoh nan iyo samparono nanito naniyo naletara joli de bado dagang lagi tonangku Ay ko ure sa balong de ba ure bagai manola nyo pulo Iyo emang lanyo angin iyo nanito da ulunyo Tetapi padunan hakikatnya Sipatu anjo tarjolinan ladi sano Bernamu iyo lakowi Yol kekuatan iyo imaananyo iyo nanito la de nyobana na terjoli padone ure gitu Tulang sabanum lade batuna Edang kana pulo Matu lanyo ai akan niyo da ulunyo Tetapi padu hakikatnya Itu ay mai sama tomato Sipatu andunan tarjolila di sano Bernamu iyo lamu iyo menghidupkan iyo imaananyo alama rasola denyo beres kami menjawab lenyo tanyo ko ampe tadi neto lantanyo ampe iyo pulo la de jawabnyo Malah janji kami nan anca-anca mengurangi rason desio-sio
Sabari indah maraso hilang sanitya indah maraso lupo. Tentu kami nang lamembara Akan ulai kampunyo. Ahai ya ai ya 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 Oh ya oh ya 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 ya. Sakali di sinan sakali di siku ai hujan jopane babane biaso karano iyo nyo gitu kan samu nyo nyatu ai kan samu nyatu Kota di nyotolan le sudah batanyo oi tentunya kami batanyo nyo pulo sekali iyo di sinan sekali di siku sekali di siku Pagkaro iyo nyo tubu ditambah suranyo adalah tubuh salapan baca to sunaro ayam di luar dilanjutkan jo bakuli madaki ay ure tulangnya ditantang iyo cahayo dek kami tarasu dek kami tarasu cahayo nyopuli bagaimana pulo cahayo nyodagi sarupo aku cahayo iyo nyore bagaimana pulo bagaimana pulo ya ay ya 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 cahayo iyo nyotolang bagaimana pulo bagaimana iyo pulo onde contohnya ay tolong jalekan di muka basamu supaya pinonton jangan meragu jua maklum iyo pinonton batu bamudo batu bamudo supaya najale batanggang malam ko nasananya hati oh sana saudara dek mandanga iyo silawat di muka basamu di muka basamu mandang pengajian tuam dari sisungnya lana magitu lana noban lani padol lama menangku iyo kinila bagitulah iyo mangko ka elonyo di manola de karanca olah di pandang lai jomatu lema alam lemi ko panaturang menangku olah kini nangku lekaran olah de jolampu antai di antaman di pulau ayo bagi tola nyoban lana di pandang lana jomatu lekinila di hibur de jola gula de naralamu adatu amaringi itu panana judulnya lain negara sambil lemambari lana nyopulo jondam ne adulang menjogen lana kapalo lepasa nang di dalam hati lepasa juan nana di dado ada lana kanabana nadi mungko lada basamu di zaman pulando maringgi kawin para tamu Siti Nurbayanyo anak upel dari Solo narinya pandai bulu saya sakit Tanggala donya gerinso lasa panjang lakali baru lada akado alasannya ada mulai batu jeneng tamani jarinya di zambananyo Jepang maringi kawin kaduo Surabaya anak upe dari Solo lepan dalam menjanji mengaji
pancang pulo sayang sakit lubang hidungnya sagodang lubang hidung kudo asa panjang tali baru lade agado alasannya mulai baku jangan lekap yang tamadi karinyo mana merdeka maringgi kawin katigo siti turbayan nol orang awak lara jojo abanda kami lawajilale di pipinya saya sane mengatapang talua kutunyo Esa panjang tali baru lade agado alasannya mulai baku jangan lekap yang tamadi karinyo maringgi untuk lena tutu Allah kami lana nobari lana di mungko lana basamo iyo ko saju hati nana di dalam dado iyo kini labagi tulla mangko iyo ka elonyo iyo na jaruba tanah akana niyo la di bau karena niyo la de nyolamku iyo na masile mati Desiko iya tu kasih lawe kumari rumi kamari bedo karena lanyo itu iyo suara sama kila mambedo dia jangkang banam luan suaro namu baraso apakah lingo dengan dibari jora iram malah derang mina akan dibari lenyo duo dunya kita sama bajanji hidup jo cinta bakas ya sayang beola bangsa mani podiri puasa kaden sorang ini ko adi banding-bandingkan hidup sama so jo orang tua kasih tak curang sepanjang jalan apa diminta dapat sadonyo aku diminta dapat sadonyo aro di hujan di awan marara air di cawan nan bacurakan jarai jotana nan adia minta ragam dunia nan baturuikan denai kalai bakarajo denai kalai bau sahu gaji kalai manarimo sakadar makan jobalanjo kalai ado bali bakso Mulonyo kito samo bajanji ibe sama ko bakas ya saya Una bangsa menimpo diri tumpuan sasa iden nesura kini ko adi bandingkan ibe sama ko do orang tua kasih tajora sepanjang jalan apa diminta dapat sadonyo apa diminta dapat sadonyo radio jan di awan barara ayah di jawan
lanjut sakadar makan coba lanjut kalayan pamalioto iyo itu irama nyola dari kami lada padu lada irama lada nominang lada bagitu lada bunino kini bagitu lada di manoka elo nyola di tali lada no hari sama lari jo Abdullah kile youtuber lada datang di malam nangku iyo nala hadir iyo di mukla basamu lada tama ambil lada video iyo lada suruh gitu iyo semoga sama kira jaya iyo nala da youtube nyo leko channel lebanamu sur fitrika itu namonyo iyo kanda sukirul like comment subscribe jadi jo dijadi kalian le video le di dalam lada nyosano banyak tukang le silawar banyak tukang curito ado iyo le mangaji azan le kana 20 iyo kan mo channel jo kana paskan iyo ka agamu le semoga le no sukses iyo untuk acara depannya iyo marilah kita hibur le di unko lada basamu senang hati di dalamnya dado simakan bana di muka basamu irama minang ikona mojo kami badu membari pulo pandai bana sarpode inyo tapi de kami balain caro joda biadullah joganya kapalo tanyakan mana sekarang nangko kalakari sama ala tumbuh badan tinggal tindak paguno sumbulunga pasalarapu joi konasi sikin ciatu sumbulunga pasalarapu joi konasi sikin ciatu marato cinci kabagela suang hujan jopane indah manenggang dulu bapakai padara anjung ini menangi padi di lumbung dulu bapakai badan di anjung ini menangi padi di lumbung erang kampung kan cari kayu tarana denai kakayu api nak jale badan tak jadi abu padobanan ko mana anak hati pajale badan kan jadi abu padobanan ko anak hati adalah dari sama tumbuh badan tinggal indah paguno semua bunga masalah rapu joi ko nasib ikin jatuh semua lunga masalah rapu joi ko nasib ikin jatuh marato kinci kabakela suang hujan jopane indah manengga dulu bapakai badan diandua ini manangi padi di lumbung dulu bapakai badan anjung ini menangi padi di lumbung daerah kampung pencari kayu darah denai kakayu api najale badan kan jadi abu padobanan ko mana anak hati najale badan kan jadi abu padobanan ko mana surat padobanan ko indah babi ini ledol lagu lenang minang
gini nangku Yom beri bernostalgia iyo dimu pula basamu ledol lagu dan dulamu Mana sore suka seru manwa sagalo lana kasih basamu Kadang joget den lai tu jom mudo irang malamu di bari pulo Irama nan punyo karajo desa pide kami lana balain tarojo Dari dia dola ana joget yang kapalo tarararang dang tarararang tarararang dang tarararang tarararang dang tarararang tarararang dang Bagi yang sudah tumbuh uban di kepala Walau sudah tua coba berjiwa muda bagi yang sudah tak punya bergigi lagi pasang gigi palsu ataupun gigi jawi Apabila mendengar Rio kami berdua Allah pasti anda akan melihat hasilnya 10 tahun akan lebih muda dari usia anda semula Apabila anda mau awet muda sesungguhnya muda sekali obatnya Usahakan selalu gembira walau sesen pun uang tak punya Kapan perlu Allah banyak-banyaklah tertawa tapi janganlah seperti orang gila bagi yang sudah tumbuh uban di kepala walau sudah tua coba berjiwa muda Juga bagi orang yang tak bergigi lagi Pasang gigi palsu ataupun gigi jawi bila mau mendengar kami berdua Anda akan melihat hasilnya 10 tahun akan lebih muda Dari usia Anda semula apabila anda mau awet muda Sesungguhnya lah kami bicara Lady rantang namu panjang namu nyoba jelo jelo Dengan jelo tokan dakan Lekarekan ladanya kami Dan tukang curito Otonong ladanya sapu Sudah nyo iko Pamaso baso Kurang Ada pembaso Lade balap-balai paruyo lana orang lana para chame lana jatula iyo tatimbo Osampian narabakanda pa irama nyojo Irama ladanya dangdut Tapi nan model lamu sungguh ada pulamo adi bari nyojo cita la cita ta punyo karajo Sakitnya tuh di sini di dalam hatiku Sakitnya tuh di sini di telapak tanganku Sakitnya tuh di sini di telapak kakiku Sakitnya tuh di sini ala cabai kain Zulfitrika sarungku YouTube sakit Tarak-tarak tuh lana sakit Tarak-tarak tuh lana sakitnya tuh di sini sakit Oh sakit Sakitnya tuh di sini sakitnya tuh di sini di telapak tanganku sakitnya tuh di sini tulang rasola sembilu sakitnya tuh di sini oh di telapak kakiku sakitnya tuh di sini oh lalita ya tuh sakit Sakitnya tuh di sini sakitnya tuh di sini Sakitnya tuh di sini
indah adonyo tubuh. Sakitnya tuh di sinilah kau besok rokokku. Sakitnya tuh di sinilah kau minum teh telurku. Sakitnya tuh di sini indah ado rokok sangsu. Sakit Tara tulai sakit tara kue godang indah ada kacin pulpa menan mandi lagu jika pala menan kato. alana pita ta jopati tilana kana dola de mangato Eo tadi rekan kami lada bagara-gara puno. lada nale tanto lanyo kami akan lebar lagana puno Gara-gara lada nyo kami hanyo nana di mulia sajo. lada kan sima lada kana bana ola di muko lada basamu Leka pado iyo nan mudo danga lada kana puno. denani ko gara-gara dari kami lada tarimu Dan sekarang de pasa pintu anak kunci nanti gondopang. jadi mande lada kami nantu Ambillah tukang silawat dulang. oh ya ya Rasulullah